Molweni, namkelekile e-Avalanche of Grace. Igama lam nguThenjiwe. Namhlanje makhe sibonisane ngokubaluleka kokukhetha. Yonke into ebomini sibuphilayo siyazikhethela. Ukususela kurhulumente lo osiphetheyo samkhetha. Iindawo nezindlu esihleli kuzo sazikhetha. Imitshato, imisebenzi namashishini ethu siyawakhetha. Kodwa isigulo, inkxwaleko neembandezelo neentshutshiso asizikhethi, ziyazizela. Xa ke uthe wahlangabezana nezo ngxaki ezinjalo, ungaqumbi uqalekise, uzenzakalise, ulahle nethemba. Ikhona intsimbi edlezinye, ikhona intsimbi ayigubi. Ndithetha ngengadlangadla ezulu, ndithetha ngoYesu Kristu. Uzawuma nawe akomeleze endleleni yakho yokholo. Uza kulwela, uza kumva futhi esithi eli idabi ayilo lakho. Uzawuba ligqwetha lakho ematyaleni, nawe futhi uzaziva usemandleni ufane noDavide, uthi noba ngihamba emfuleni wethunzi lokufa andiyikoyika bubi, ngoba unam wena. Intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. UYesu indlela, inyaniso, bubomi. Xa ukhethe yena empilweni yakho uneento zonke. Kubalulekile uba siyikhethe indlela esifuna ukuyihamba, sikhethe noThixo esifuna umkhonzo kwabathixo abaninzi kangaka kulo mhlaba. NoYoshuwa wawakhethisa amaSirayeli, wathi zinyuleleni uThixo eniya kumkhonza, noba nikhetha lowa owayekhonzwa ngooyihlo benu ngasentla nje, athi nalo wama-Amori kule ndawo esihleli kuyo ningamkhetha, athi kodwa mna nendlu yam siyakumkhonza uYehova. Masimkhetheni uYesu, ngoba ngelinye ixesha sizawuthi uYesu akasithandi, akasiphenduli, siyathandaza kanti siyamxuba, senza ingxube evange. uThixo unobukhwele, akafuni uncediswa, akukho nto emoyisayo futhi. Zikhethele uYesu kuloo ntswelo msebenzi. Bazawuvela abantu abaza kufunisa umsebenzi. Mkhethe, umthembe kwabo bantwana owabafundisa nzima kodwa ngoku abasebenzi, kanti bakhawuleze babahleka. Akuzusoloko kunje empilweni yakho nabantwana bakho, utshintsho luyeza. Kuloo mtshato menze abe ngowesithathu, umsondo ontluntathu awuhle uqhawulwe. Umkhethe kwezo zigulo ezingapholiyo nemali yakho iphelela koogqirha, ngoba igazi lemvana lipheli amandla, alipheli amandla, liyaphilisa, liyomeleza igazi likaJesu. Izithembiso zakhe zonke ziyazaliseka. Enkosi.